Al-islam wal mujtama, lislaangã ne tõnd société wã, tõnd mi n tʋʋd n paam taaba Alhuda antenne zugu. Ned kasaam namba yiibu yaa Cheikh Oumar Sankara. Salam, Cheikh Oumar. Waalaikum salam wa. Ne Cheikh Sanfo Harun, salam, Cheikh Sanfo. Wa alaikum salam. Naam, mabita se wakat so de paam d kasaam namba yiibu, limamba yiibu, tɩ paam taaba émission kãngã n kẽ ne nabiyaam alayhi salam sɩɩra wã. A vɩɩmã yɩ to-to, tõnd kẽ tʋ n kẽ be n dɩk n yãk nafd menga d vɩɩmã pʋga. Bõe yĩnga, Wẽnnaam sagla tõndo tɩ tõnd dɩk nabiyaamã maan togs n taare. Tõnd na n ba tɩ kẽnd n maan togs n taare, tõnd ba tõnd paam n tũ dĩine. Rẽ yĩnga, mabitaasã, yãmb yãk wakat kãngã, tõnd pʋʋsda yãmba n na n ges Alhuda wã kota wẽnda wẽna kõ yãmb kelr sõmdɛ, wẽna kõ moẽmã me bɩ yel sõmdɛ, wẽna fõn lagem tõnd fãa tũ n kɛɛsa nafã pʋga. Mabitaasɛ, d pa na n wogl yase, d na n kẽnga tʋʋg-tʋʋlɛ tɩ wa n kata rigdame kota wẽnda. Mabitaasɛ, yãmb n na n kɩlga a yɩ sabab sõn kõd fãa gilli n looge. Mabitaasɛ, b ra goma bõe n kẽed ne Umar lislaangã. Tõnd wʋma me moẽmã wilka tɩ Umar n kẽ lislaangã, a yɩɩ sabab sõngo n kõ moẽmba wakat sẽn boe wingdi. Sahab toor-toore yɩɩme bɩrame, bãmba paamame n yãs alkaaba noor n na n pʋʋs vẽenega wa neb n zĩndi n tõog tɩ karem Kur'aana n vẽnegɛ pa yɩ nana ye, la b kẽngame n tʋk n karem vẽnega Umar ne Umar tuubga sabab yĩnga. Wa neb n zĩndi, bãmb me kẽngame n tʋ maan rʋl nebã taaba ne Umar bõe, comme Umar tuubga sabab yĩnga. Wã fãa yaa bõe, nabiyaam kosga tɩ Wẽnnaam zẽk lislaangã ne neb a yiibã sʋka, tɩ Wẽnnaam tũusa Umar, Umar tɩ kos tar arkam n kẽ n yɩ lislaamã n deeg kalimatu shahada. Mabitaasã, gomda la woto la d dat n kẽng taoor mosã na n tũ wilg rũndã yaa bõe n wa yẽ poorẽ. Yã wã yaa moẽmbã zu-zẽkre la yɩ zu-zẽkr n kõ neb nins sẽn da gɩdg daoao bɩ pa yɩ zu-zẽkre moẽmbã n wilg tõnd rũndã yaa tɩ le fasem beene n bãngẽ Umar tuubga a sẽn bas vũun ninga a yɩ zĩig ninga tɩ d kot Wẽnde wẽna kod bõe kelgre ne sõmde la na sɩnga ne Cheikh Sanfo. Salama, Cheikh Sanfo. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Cheikh, yãmb wilga f noogã Umar tuubame yɩ zu-zẽkre lislaam da la yɩ zu-zẽkr me n kõ zẽng n pa lislaam bɩ ya yɩ bãmba nengã wãnto. Naam, faddal. Donc wẽna maan d fãa gill segl sõngo. Amin, amin. D ma biisdãmba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Fãa gilli. Naam. Donc rũndã d ye paama taab yɛsa radio Alhuda ka nan yɛsa. Bon, donc d pʋʋsda nebã tʋm-tʋmdbã fãa gilli, ned ma biisã zĩ ned ka wa ne neb nins me sẽn getda. Donc yaa sɩda yaa Seydina Umar ibn Khatab zugda d sẽn be wã. Yaa sɩda nin-kãngã sẽn sɩ tuuba yẽ meng n na n wa ne yɛla mosã sũur ninga sẽn da tara n zabd n defãndda ziiri wã, a wa n bãng sɩdame a na n lebgame n dat n egalisa fãa gilli, parce que wala wakat ninga ninsaala yaa sẽn yeta fo sã n yaa nin-tɩrg bala, fo sẽn bɩa fãa fo sã n da bal mim tɩ yaa nin-tɩrga. Ned a yembr kɩsa bilf lame na n dɩk n maan tagl ka zug kɔa. Tõnd karemda wɩsg tɩ d karemd n tɩ neb n wa yikd bãmb yaa nabiyaam dãmba. A yembr pʋgẽ la maada Tulayhatul Asadi. Nin-kãngã soaba fo sãn pa gũuse fo wat n karem tʋg yã n kãabda mi ka pa baas wote. Ned a yeelame tɩ yaa nabiyaam Sẽdna Abubakar sa tɩ b sɩd zabe n sɩ tõoga t'a lebg n tuube. Rẽnd m lislaambã wa n tall la problème kẽenga. Yẽnda lislaambã wa zab fʋrs rãmbã zab zab zabra, parce que fʋrs zabra ne lislaambã rɩka wãnkat woko. Donc la zab ning dũni wã rãmb fãa min tɩ zab kãngã kell n wã fʋrs rãmbã yella. Tõnd sã n ges n pa yet yʋʋmã yiib woto, ned yen tog n gɩd neb nasaar tẽng zũma daar n wẽb ne bʋrog n kooto New Zealand bɩa. Amérique. Amérique, wala. Amérique centrale. Centrale la pʋgã. Nin-kãngã soaba yʋʋm 14 la neda yʋʋma la beelame neda sãn tog n wẽ lislaamba yãmb sãn ket n tẽ rẽene fo sãn gesa bugraaga, bugraada peinture pɛɛlem be be. Gʋlsg menga. Yaa dat rãmb lislaamba sẽn ning b défaite ninga date la sẽn lebg n golsdem n dat wilg tɩ m lebg n égalise dame la be yẽ la wẽndo ma'raka to Nahawande la ma'raka kãngã soaba. Donc Tulayhatul Asadi wa a wa n tuuba tũume n kẽng zo har zabr kãngã b yeelame tɩ b sãn ta yek fʋrsa rẽ tɩ fʋrs rãmbã tara zama nan ta neb tus kɔbg la zaka tɩ lislaambã yaa ne neb tus pistã bala, lislaambã me d b yib tẽngẽ wa be b sẽn tee t'a beela b zaba ne taaba tɩ wĩndga to kẽ tɩ b pat yãk tõode la b ada mining pʋgã b sã n zab tɩ wĩndgã sãn kẽ ned fãa lebgdame n tog n zĩnd zĩigẽ be o vẽe tɩ be yike yek sẽb yek taaba. Deuxième zurã daare b la be kẽngame b pa tõog taabe. Dẽng fʋrs la n bãngame tɩ zabrã sãn na n continue tɩ bãmb na n deega tɩ fɛt la pĩn-dãmbã yaa sẽn yetɩ pĩn-dãmbã nanamsa tẽng fãa meta la l kẽenga sẽn tõe n deega zãma wã kɔa wala tɩ sã n yelle b sã n kẽ be b pagd n bala. Yã gagd ne rãmba l ning ba tɩ b rɩkd yãmb pa tõe n pẽneg kɔa tɩ b kẽ tɩ boond tɩ kãdem kɔa. Gubri. Wala gubri, wala kell n profite wi tõnd me lislaangã segdame tɩ tõnd tar wala rũndã rũndã tõnd sãn ges wala problème sãn paas tõnd lislaangã ka tõnd pa tar baa kuur vɩʋ sẽn tõe n dee tõnd lislaambã meng maan sécurité yaa d bas b zagsẽ tɩ b kẽ n kʋb be bal kɔa. Donc yã wa yaa ne tõnd kɔa. Donc b sẽn kẽ be wã pagame pa tõe n ta ye zĩigã me yaa waoot n yaa galas rãmb zĩise tɩ pa tar n na maane bãmba sẽn vẽera yit n daara yik n taa neb ka be a tɩ lislaambã zĩnd bãmba me kãdengã sẽn be wa yĩngre yãmb sãn pẽneg wala b kell n sagsd tɩ b bool bɛda fãa na n zĩnde kasem soab n yeelame a tɩ yẽ sẽn yeel kãngã sãn pa tõnd kell n paka bal n be ka b sã n wi tɩ d zab neba b sã n pɩ bɩ tõnd me be ka bala tɩ be da yẽ pa solution ye fo la sẽn zĩig meng yaa galas tɩ namsd neba tõnd leb n pa tar dot meng ye tõnd sã n zĩnd ka sãn kaos bala tõnd n na n pɛrd kɔa. Donc sẽn maan woto wã moasã tɩ b leb ned yembre d sã yaa ne maam d force n tʋ kẽ bad sãn ki be yaa sosa daarɔ tɩ saab tɩ yẽ me pa solution ned pa rɩkd sẽn kẽ halkre lik sabab rãmba yaa tɩ sabab rãmba sã pa maneg be d yaa wala bɩ yella paamdo la ãmba tõnd meng ne yãmb ne tɩ pa be yĩngr get yãmb tõode tɩ yãmb mik n force n dabdẽ la yã wã soaba mam yet kɩf n tɩrg ning sẽn da ne ning sẽn da yɛla yẽ meng yaa nabiyaamã la yã tɩ sã yẽ sẽn yã bala lislaambã lebg n rekile n lil fas la b yãk neb wed mos rãmba yɩda wãna tɩ b kolg n likd n tãood b bala n tɩ rãasd b kɔa b sã n lik n gee tɩ yaa neb paoog tɩ b na n pakame n yi n zab nebã la b yã ka kaab n amr yẽ me ra yaa ned sẽn sɩd tõe tãoob wa ne wed moosã tɩ b sɩd kẽng bala lik n maande. Donc bãmba sɩd yiime bãmba sẽn yɩ b yeelb lame no b sã n wa zabd ne yãmba baa yãmb sãn tõe nin-kãna ra sak n tõog b dɛ wudgi b na n pʋgame tɩ b tõoga yãmb b sã n wa ta tõnd me sẽn be tõnd me na n wudgame la d na n sãeegame n kɔ ned fãa tog n wĩ b sɩd bon sekre wa bal la d wilg neda sɩd maan woto tɩ b na n sɩd kaoog yi yẽ zab kãngã mosã b yeelame lislaam bas n kʋb nebã nebã sẽn ki be daara bãmb n ki woto neb 320. B naamã sẽn kell n loeeda tɩ loe zãng fas tɩ b rɩk b bõnda magzẽ rãmbã fãa kile tɩ b kõ lislaambã nus daar n kãng la rẽ yẽ la yã wã kɩfra gee 23 biiga pa yĩm yella ye tɩ bɩ a zugã tõnd lislaambã wʋsg pa mi la yaa Umar sasa la rẽ kɔa. Umar rẽ n ket tɩ beeb rãmbã me sɩ tolg n takda Umar kɔ parce que yaa Umar n sãam b yella gilli. Donc nin-kãngã rat wilgame bala ned sã n kɩf n tɩrg bala sã kẽ lislaam wã bala yɩta lislaam tɩrg kɔa. Donc a Umar me sẽn kẽ lislaangã mosã Umar sɩd kẽ lislaangã ne a sũure tellement Umar sẽn nong nabiyaamã a yeela ibn a yeela Abbas nabiyaam sãn bɩba tɩ Abbas la d fo sã baa parce que Umar baaba kayem tao tɩ nabiyaam nan pa lebg nabiyaame la t'a Abbas fo sẽn na n tuub meng yɩɩda sẽn no mam yɩɩda baa yaa mam baaba meng sẽn na n tuubi parce que mam miime tɩ fo tuubg nooma nabiyaamã rẽ n ket tɩ fo menga tuubg sẽn no mam yɩɩda mam saam daoka sẽn na n tuubi ne mam mi yel ning bɛo nebã fãa bãnga Umar nonglmã ne nabiyaam sẽn sɩd yaa to-to ninga rẽnda Umar b yeelame tɩ daara yʋngo Umar gãanem n tags n geesa maka ãn be me tʋlg n kisa Mohamad n yɩɩda sallallahu alaihi wasallam la wa ya tɩ a boog yaa la yaa yasba tɩ yetɩ bɩm tʋlg yik n tog n togsa t'a sũurã ne maama Umar tuuba t'a zĩ bala wʋka teed bala t'a yɛla boog gesal tɩ pʋʋs kɔkɔ t'a boog gesl tɩ yaa tɩ yaa Umar tɩ yaa noogo la yɛla wa na n togs f lame yaa tɩ mam tuub n kẽ Mohamad dĩin la a boog gɛl wẽna sã n fo ne fo wẽne bũmb ning la lebg paga tak la lebg kẽ t'a leb n sãag yasba meng tãtã As nengẽ n tog Ibn Hisham n tog yɛɛla mam waame na n tuub tɩ yẽ me kãaba la a paga zaka la a lebg n yeel mosã rẽnda mam maan yell sẽn sɩd na tʋlg n zab kɩf dãmbã kɔa la a soke Maka ãn n be be t'a sãn wʋm kibare pa tõe n gãande alo n soab yaa ãn n be mãng pʋgẽ kaade. Donc tɩ be t'a a Jamil ibn Muammar al-Jamahi nin-kãngã soab la Maka sãn wʋm kibar wala ay saame donc t'a sɩd yik n ta tog yẽ soaba tɩ yẽ pa yã la a moon n bo tɩ zoe wa t'a Umar lebg n basa saamdame diinã tɩ mak rãmbã Abdallah yeelame tɩ yẽ pɔgame tɩ b nebã sẽn wʋma tellement sẽn zabba tɩ b min t'a Umar meng tuubga sɩda wẽng nebã nebã fãa tuubame la pa maan wa pa maana Umar ye b tɩ lg n gũud pa taab n na n zab ne a Umar t'a Umar tar neb t'a yetɩ wa yiibe ha tɩ sõora tɩ zẽke t'a Umar meng wa yaa n wa zĩ yetɩ b maan b na n maan t'a Umar wa basa t'a yik n kule sẽn kule b tʋlg lebg me n lebg n organise tɩ b na n tɩ kʋa la zakẽ wã tɩ nebã tʋlg n pid vɩʋgã n daba donc b yeelame tɩ kɩf n kasengã yembr be t'a Amr ibn Wail Asahmi Al-As wala As nam Al-As ibn Wail Asahmi kɩf n kaseng ning mam da gom tɩ Wẽnnaam tʋlg n halka mam tao tɩ ba taa gazo zĩiga nin-kãngã soaba n yã nebã sẽn wa t'a sok tɩ yaa wãna. La Umar la to be lam to nan wa kʋʋmam la ra wilgame tɩ yẽ buuda yẽ penda ne a Umar penda gãag sob n nan da be be kɔa. Wala fo me ta n sig zame tɩ fo ne tõnd na n sõngda taab ned sãn na n zab ne yãmba tõnd bee ne. Wala n be neb taab sʋka la n yet a yetɩ sã yẽ be bas tɩ yel-kãng pa na maane yẽ fãaga Umar daara kɔa la n yɩ nebã tɩ lebge la. Tʋlg n tigma taab n dat n kẽng tɩ maan woto n zems kifra sẽn na wa Wẽnnaam daaba kifra sẽn wa zĩ-kãngã Wẽnnaam wõra kifra tɩ kifra lebg n tõog n tɩ fa lislaamã kɔa. Yẽ yeelba tɩ no sã n ne Umar bas fɛm tɩ pa na maan bũmb la yɩ n gom ne nebã tɩ ne parce que yẽ keta kif n kaseng wa nebã fãa meelem yaa taoor soab me kɔa n goma bala b sɩd lebg n bala rẽnda Umar me sẽn na n paam põsb mosɩɩba la woto. Donc la kif na mosã mo bãmb bãngã mosã bõ zabra pa tõoga Umare la mosa solution bʋg la bãmb na n dɩk ne n yet tõog zab ne lislaangã. Donc mosã beelame sã n mi koto mo lislaangã sɩd paama sõngr mosã wala Umar ne a Hamza rãmb taab sãn be tõnd pa tõe n maan tõnd date la mosã na n lebg sãensa na kẽndre tõnd da maanda ne zabre la mosã na n lebg n yam daab n na n kẽ tʋʋmdẽ kɔa. Corruption. Corruption la b na n yik mosã tɩ b yãka Otba ibn Rabia tɩ kẽng n tog n gom ne a Mohamad sallallahu alaihi wasallam tɩ yẽ me sɩd tog n ta yel haya Mohamad fo la sẽn ne wala pɩrem be yaa reng n soka nabiyaam est ce que fo ne fo baaba fo ne Abu Talib ya Abdul Muttalib an din sõma n yɩɩde nabiyam d wala wal fo ne sãamba suk tɩ yaab suk tɩ nabiyam no yẽ soaba yaa fo goam kõ mam pa gom ne soaba ye la yẽl bõ tɩ b tʋma tɩ maam tɩ m wa fo neng ne yɛla naase premier wa bon tõe tɩ fo yaa ligd la fo rat wala ligd la fo rata tõnd tõe n loba taaba kõ fo sã tɩ maka fo ligd n tʋ yɩ. Deuxième, sã n mikame tɩ fo rat tɩ wa taoor soab bala wa saka pʋgba tɩ nebã fãa waood fooko tõnd tõe n togsa nebã rũndã tɛk bala tõnd pa tar yel sẽn yẽ pa naam ye yaa wa waoogr kɔa ka tõnd pa na n tall yel ka rẽnda b maan fo saoor sã n le mikame tɩ yaa naamã meng la f rata yẽ fãa gil tõnd tõe n manegame parce que yel ning tõnd bɩ a wa yɩɩda yel kãe kɔa. Sã n le mikame tɩ yaa ra kõt n tar fo tõnd na n kɩtame fo get Kʋraisi pʋgẽ buud zɩsga wa pagã pii la d na yãk n furf tɩ sa fo sẽn get tɩ sẽn yaa nana bɩ fo yãk rẽ me a taam yet nabiyaam tɩ nabiyaam d gom tɩ m na n kelg f la nabiyaam pa kɩɩsa nabiyaam nam gome tɩ m na n keta gome sa tɩ nabiyaam tɩ fo saam la tɩ saam me ka be bɩ kelge tɩ nabiyaam dɩk suratul maada Fussilat nabiyaam n karem yẽ zuska t'a zĩig t'a d kelgre nabiyaam wa n ta فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود zĩkã la a pɛrengã yele bas woto la a sig nabiyaam rogmã sabab yĩnga parce que nabiyaam y sã n tõdge Wẽnnaam halka ning sig ãnd la samud wilga na wa t'a sɩng wã tɩ wala rogmã kɩ sabab yĩnga maan sugr yẽ yaɩsame tɩ yaa sẽn na n tʋl sik kɔa t'a a bas beene yẽ sẽn yik lebg mosã n tɩ kẽng neb wã mosã nebã yẽ ra koldame tɩ yẽ na n wa ne résultat sõng wa la yẽ sẽn ta wa kas wat la b b n deng yaa wangr bed a tɩ yaa yɩɩd neng ning ka pa neng kãng la sẽn wat ne wa ada maam sẽn kẽngã wallahi ada Mohamad yella yɩɩda goam parce que goam ninsã n gomda miime yã wã na n yel bedre la bũmb ning mam sẽn ne mam datame tɩ yãmb basa a sãn maan tɩ daarb rãmb wa kɔa hay yãmb tɩlga Wẽnnaam sã n leb maan me t'a wa tõoge a na n lebga naaba yaa yãmb ne naam tɩ b kãas yẽ raad n teesde ra wote kãas yẽ ra tɩ yẽ mengã lebga mang mosã lebg wa baood padg tɩ yaa tɩ no gomda menga pa woto la yẽnda rata kɔa. Donc Umar tuubga ne kɩm jusqu'à t'a Mohamad n tõdg be sallallahu alaihi wasallam tɩ bãng tɩ b leb yena n yɩ sãensã étape to yẽ la b wa mosã yet sã n mik tɩ a woto bɩ wa ne tɩ tũud n deesd taab kɔa yẽ fãa gil waã. Yãmb tũ rõnda woto tɩ me tũ woto. Wala tɩ Wẽnnaam sɩ kol ya ayuha alkafirun n lebs b be tɩ b ye kell n ta taoor kẽ pa na n base bãmb me ket n kol dĩndã bal kɔa la b lebg yɛɛne sã n mik tɩ sã n woto moa tõnd sakame tõnd bãng tɩ fo pa na n tũug n tʋ la tõnd dat fo get Kʋrãnã pʋga wala zĩig nins yaa tõnd sob n dãmbã tʋɩ pa wogre bɩ sẽn yãk b ra karem bãmba rãmbã kɔa wala la tũude tõnd na n sakame ay tɩ Wẽnnaam leb n sika aya bale tɩ yẽ soab n pa saagade b na n togs yãmb be zĩig wa. Donc zĩ-kãngã ra wilgame tɩ kɩb naame b rɩka jusqu'à rɩka modèle kãngã jusqu'à wa tog mik yẽ mosã n pa mik tɩ wa n pa resi mosã yẽ la b na n transfert lislaam yet mo sã n boto bɩ d lebg n zɩms taaba tõnd sɩngã forsg n mak n konge n sɩng négociation mak konge sã n boto bɩ d lebg n bao nang sẽn wõn yaa nang toor n sɩbg lislaamba yẽ mosã la be tɩ sã n woto bɩ lislaamba bãmb Kʋraisi rãmba yãka buud rãmb yet bu-kãe fãa gil kɛpɩ b ra furba b ra koos neba b ra rab teoogo bon tɩ b tolg yiis b tẽngã bala tɩ b be be tɩ b zems taab n gʋls woto. Sĩ woto dɩk n tog yagl kaaba, parce que be yaa nebã fãa yik t'a biiga fo me sãn ta fo yãmb la loa n dɩk mak sʋgr la wa zug inshallah. Na Cheikh Oumar, assalamu alaikum. Na mora la n tʋg mosã Umar n tuubga tɩ sã sã yẽ kɩremame la mora wikãmã pʋgẽ yãmb tɩ Umar yɩ basb rãmba sũ-sãam be beene hal tɩ mak n da n tʋg n kao Umaru. Donc zĩ-kãngã mosã yãmb tõnd paas bũmb be beene bɩ paase la est ce que sẽn gom gom ninga fo kẽng n tɩ yaa nabiyaam dat tɩ nabiyaam bars qur'ana pʋgẽ wã la woog zĩig ninsẽ yaa wala bõe wã n tʋʋda bãmba yãka ninga a pa ket n be rũndã rũndã wa tõnd sẽn wʋm kiba zĩig ninsã tɩ neb n dat n yis qur'an paale dat n yãk wala zĩig sẽn wʋn kẽkẽ fo tʋma est ce que pa yẽ fãa pa yel yelle la n ket n wa tʋma naam? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، أيها المشاهدون الكرام، نحييكم جميعا بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Lel sɩnga ne Wẽnnaam yʋʋre, kot segl sõng ne Wẽnnaam yʋʋra, pẽgda Wẽnnaam yaa d fãa gid kɛb soaba, yaa d fãa gid kɛb gʋʋnda. Ne poorẽ d kota pʋʋsg la tɩlgre n dũmd n pa tar saab n kõt Nabi Mohamad alayhi salatu wasalam ne a zak rãmb la a sahabse ned wa ned sẽn wa n bʋg bãmba ne malgr la wẽn-zoɛɛga na n tʋg n tãag alkiom daare. Woto poorẽ d mabi rap la d mabi pʋgse n get télévision Alhuda sasa kãngã ningdã fãa gid kɛb sallem n kõt Wẽnnaam tɩlgr la yolg la albark n kõt taaba. Relle d na n yɩ pʋʋsa Sɩk Harun Sãnfo ne bãmb me sẽn dɩk vẽenem ninga n ta tõk ne Omar yella tɩ d miime tɩ d ket n bɩ Omar yella zugu tɩ tõnd me sẽn kõt vẽenemã yaa Omar yella vẽenemã yaa vẽenem ya wa na kẽner n ta na kẽner tã zɩɩlem wakat n yelle yẽ la goma yẽ bilfu lɩ-laoongã kõomame yẽ ya nengã yi a makã sẽn wa n be bɩ sẽn alsar ninga ne a sẽn wa n kẽng Madina. Donc tõnd sẽn na ket n be wa yaa lɩ-laoongã maka la sẽn na be wa a Madina yɛla ne wala lɩ-laoongã yɛlla a vɩɩm baasg yẽ fãa nan pa ta be ne émission rãmbã me n yaa sẽn pʋgd taab n kẽnda tɩ tagã tɩ naoã kẽ be fãa tɩ wẽnd sãn sa rel yaa sɩda Omar tuubga la y sẽn yã wã Omar tuubga yɛl bɛd yii la sẽn zĩnda wa Sɩ Harun kõ vẽenemã kɩf rãmbã kote lislaambã kote ya wa dũni wã meng alhaal la ya woto kɔa ya bãmba rãmb laadẽ tɩ bãmba rãmb yãbda yĩna sẽn wat n la ne yel sã yetɩ b rʋʋsa ne naam ya ne lab sik yã sika soaba ne a zak rãmb yãbdame tɩ wa soaba ne a zak rãmb laadẽ dũni alhaal la woto kɔa rẽnda Omar tuubga ya wa wẽnd yel meng sẽn yaa sunnatullah fil ard la sẽn yɩ wa ya bãmba rãmb laadã bãmba rãmb yãbda ne lislaangã kote wa ya wa nabiyo sallam me sẽn kos Wẽnna yetɩ allahuma aiz al islama bi ahabi rajulayni ilayk ne ne kosgã yaa ne Wẽnnaam zɩsg lislaoongã ne nebã yiibã sʋk yemr wẽnd sẽn tʋg n nonga soab n yɩɩd ne la baa nabiya sallam Omar sẽn wa n ta n kogã pɔgta tɩ Sɩk Harunda kõ vẽenem sẽn looge tɩ sahaba lek n yaa Omar t'a a põaga fãa benege bala yẽ menga pa le t'a tẽeb t'a Omar n war ka wa a pa na maan wẽng kɔa wala. Donc tɩ Hamza yetɩ basa in jaa yuridu khairan bazalnahu lahu an warata ne bala ya tõnd na n segla neer wa wa in jaa yuridu sharran qatalnahu bi sayfihi ba ya rawt quoi bala sãn pa ned sẽn yaa rao n gom woto tɩ nebã meng pelemsa paam gãan yaa fo sã n na n taab na n yaa woto pa na lem wa bala. Donc a zã wa ja wẽng me tõnd na n koala ne a sʋʋgã fãa fo le yod nabiya sala meng sɩd yik n bʋʋga n na n wilg rawd bal kɔa yam sɩd gãda lame n gãda koala n taka n beooge n gãda sʋʋga ye tɩ fo sãmba gũug fãa halgd n paam neb tɩ fo gũug fo na naag pʋgẽ be wa mora la togsa kɔa. Donc nabiya sallam yeelame tɩ be wa nabiyam yeelame hada Umar, allahuma hada Umar t'a sẽn wẽna yãs nabiyam taoorã menga nabiyam meng lebg le na n koa wẽne allahuma hada Umar soab wẽnde fo yã wã yaa Omar la sẽn yãs mam taoor woto kãnda zĩ pʋgẽ wã t'a Omar gĩine fãa maagem t'a yetɩ ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah t'a na n tʋg n kelg laoongã pʋgẽ. Donc sẽn tuub woto mosã bala b da t'a Omar wat lɩlaoongã zɩsga yaa bũmb la b ne yaa Omar zugu wa ba ne. Donc tɩ Omar kɩl yel nabiya sallam tɩ tɩ soka nabiyaam n ges yaa alasna ala alhaqi in mitna aw huyina bo yala tõnd woto wa yaa tõnd sẽn be dũni ka n vʋɩ ne tõnd sẽn ki wa yaa ala hal la dũni fãa pa tõnd n be sɩd zug bala tõnd n wɩka tõnd n be sɩd wa tõnd sã yɩ kẽng Wẽnnaam nengẽ yaa Wẽnd nengẽ la yaa tõnd la sɩd rãmb wa la tɩ pa rɩma ikhtifa la tõnd sẽn zãg n tar lamsga yaa a võorã mosã ya bõe mi tɩ nabiyaam meng yaa Wẽnnaam nabiyaam nabiyaam menga tõe yeelame tɩ nabiyaam raood yɩɩda Omar la fãa la ne fãa gil kɛpɩ nabiyaam naaga zaasdba tɩ b lamsdɔ bala baa nabiyaam sã n tara raood me n tõe n defãnda meng yaa la neb n be be tɩ yẽra tɩ n gũusb rãmbã. Sãn wɩs yiibã bala na n yelle. Wala ya woto bala. Donc nabi sallam la wani me sẽn bota Omar yɩ sabab tɩ lislaoongã yɛla wʋsg kẽna. Yãmb na mim tɩ mawaqif sãnda meng zĩig sãnda meng zĩnd yaa tɩ nabi sallam yɛl sãnda nabiyã n bool sahab sã maan sawar yaa tɩ sahabsã togs b tagsa yaa tɩ Abu Umar togs yaa tɩ nabiyaam meng yãk tags parika Omar tagsa yaa tɩ wẽnna tɩ b tʋm tʋmdã bala tɩ Wẽnd meng sik ayre tɩ bõe yĩng tɩ parika Omar n tagsa ba nabiyaam zaka hiiga ba zaka n wa n maan tɩ yaa gɩrd be wa yaa Omar n yeele Omar n wa yeel nabi sallam fo ya nabiyaam tɩ nebã kẽeda fo zak wã nin-wẽemã kẽedame nin-sõmã kẽedame fo sãn da maan higɛɛbe dɩdre tɩ nebã ra kẽedmã tɩ zaka yẽna sõma tɩ Wẽnnaam sik ayre yel-kãe buud zĩndame rella Omar kẽ lislaoongã pʋgame lislaoongã zɩsga Wẽnd meng n maan t'a Omar lislaoongã kõm na n yɩ sabab moasã lislaoongã mengã paam zɩsgre ned wã mosã la a yel tɩ sã n woto sãn mi tɩ nabiyaam salam togsame tɩ bãmb n be sɩd zugu solgrã yẽ pa ne solgrã yõode t'a yik n tong nebã safa yi saf ka toore la saf ka toore n yãk safa ye n lʋɩ taoore la yãk safa ye tɩ Hamza fo lʋɩ ka bala bãmb la a gãnda ne taab le taab tɩ d yi n maan défilé bala donc sẽn yi woto wa a yeelame tɩ yella a kɩf-nam sãn da sidika tãn-sõda a yɩ sũsã bala Omar meng sẽn tuuba yeelame tɩ lislaambã fãa sẽn naag taab zĩnd wẽ Allahu akbar woto wa kɩf-nam ninda be misĩn wã meng wʋma Allahu akbar rãmba bʋʋrã yitbã meng wʋme wʋma Allahu akbar ninga sẽn toog ning n toog ka wa yã wã buud zĩ toog donc yelle yã wã mik ne tɩ bãmb sẽn da tẽed soaba tɩ yẽ meng la bãmb tẽebã bedr n tɩ yɩl n wa n tog n sãam yella woto donc yɩ sababu kɩf na n wɩsg décourage bala décourage tara bide bala Omar zĩidmã n ka tɩ yaa yeelame t'a Omar meng la ned da zãms ba wã meng la zãmsa la zabre maoore musoara yõk ned woto n luba maoore yõk maoora wa Omar da tolg n mi yẽ sõma a zã n sogs bala bane le paasdme furusiya wala zom wed-moog n kẽng zabr n sɩd zabrẽ wã a Omar zãmsa yẽ mi yẽ sõma bon commerçant a ra zãmsa commerçant bala yeelame tɩ sʋk okaasa ne migɛrna ne zɩlmã gɛɛsa fãa yel kɛp Omar da kẽnda be zãmsd commerce donc vɩɩmã yɛl ninga tɩ ade-biisã n paama a tõe n gomdame n pa yɛsd wã ma sĩmba la kɔa donc yaa yẽ me la sẽn da naag taab tɩ yẽ me pa yɛsd yella bala baas lislaam manda yɛsda wa yaa fo sã n sɛga yaa ra maan f yel ka pa na tɛɛgã yẽ la a yɛ pa wala fo menga tɛɛga Omar n be fo yam n boonda yaa ra maan f yel fãa yaa bõe ya yɛlla mi tɩ menga mi tɩ yaa zabr woto f sã n tɛɛga bala f paadem fo bane kɩta mosã tɩ f wa n yetã kẽ lislaangã woto mosã lislaangã yẽ pẽga Wẽnnaam tɩ sũyã yɩ noogo ne a Omar meng sẽn maan défilé ninga hata Abdala bn Masud togsa goamã pʋgẽ ma zilna aizzatan منذ أسلم عمر bãmba basd n ket yaa nin-zɩsdo depuis Omar n tuuba tɛka bãmb zɩslmã meng paasame tɩ bãnk rãmb meng lebg gũusg mosã donc t'a Omar lislaangã kote wa sɩd yɩ woto tɩ na me kote wa yɩ sũ-sãams pa sũ-sãams bilde yẽ me la wã n togsa sẽn booga a Abu Jahl sũurã yikame n tata n togsa t'a n ning n ta n pʋʋs Abu Jahl t'a Abu Jahl soka tɩ yaa wãna ala ye tɩ ad yẽnda jitu li ukhbiraka anni ashhadu an la anni amantu billahi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tɩ wa me na n kõ a kibare tɩ kõ sɩda ne Wẽnd la kõ sɩd ne Muhammad yaa Wẽnnaam tɩ n tʋʋma ne wa na n togsa la a leb n yeele yẽ leb n kõ sɩda ne Muhammad wa ne gom ning fãa Abu Jahl sũur yika pa gom tõe yaa sẽn kelg t'a kell kolngã kell n wẽera ne Omar n kell n tus n yiis t'a menam tẽ pʋrem qabaha Allah wa qabaha man gɩtame aya looda kell n loogã naasrɔ tʋg yaa sũ-sãamã meng meng ya découragement quoi la Omar me tʋma raoodo ka menga tõ na n dɩk darka bilfu yãmb sã n na n taab n bes n pa maneg zug yaa tɩ Wẽnnaam wa kãn fo yaa maan sẽn kell ba pʋ-peelem wa yã meng yaa dara zĩig wa Omar da bee zɩɩdmã pʋgẽ tɩ bãmb fãa na taab yaa zɩtba Omar wa n bãngem tɩ bãmb be wa pa maneg a na n tɩ kõ kɩf-bɛrã kibar wa t'a sɩd tɩ kõb kibare yẽ poor la n zĩd yĩngã yaasba nengẽ tɩ yẽ me riga yẽ me sũurã yika ne hal wa tõnd na n tʋg n yã bõndo Jamile bun Muammar al-Jumahi yẽ me la ned tɩ sã n tɩ na n tãs bala yẽ me n dat la ned kiba y sẽn sɩ tõe n tãs tɩ ned sũur sãamba paam n gilg n togsa bala bare donc bɩ bãng tɩ be wa menga yeelame t'a yẽ na n tãsa menga yeelame tɩ b na n rat n kõ t'a Omar soaba wala soaba wa wilgame tɩ ra tɩ a basa dĩin sẽn yɩɩd sõma n tʋg n kẽ dĩin sẽn pa maneg kɔa a basa yaa la Omar tɩ. A maana gomda pa soaba ade. Aslamtu. Yel t'a wʋma tu a wʋma lebga lislaam, bala sãn tɩ soaba a tõe tɩ ya dĩinã to la pa lislaamã, a yetɩ yaa sẽn tuubi lebg lislaangã yẽ la woto kɔa. Donc Omar yella sɩd yɩ woto wa sɩɩgã n togsa la zĩig ning mosã tõnd da rat n da rɩk daras bilf kɔa n kõta vẽenem be tɩ moarã me sã n ra tar bɩ a paas tɩ wa sã n yãmb sokra zuga yaa Omar tuubã sẽn yɩ zɩslem n kõ lislaamba. Lislaoongã menga n zɩslem kɔa bũmb pa be n zɩlg n lis lislaambã faamame tɩ yaa lislaoongã meng la zɩslmã tɩ bãmb naag taab n gal lislaoongã tɩ kɩf n dãmbã sɩbgba n namsba n maan bãmb sẽn tõe fãa na yella tɩ b pa bas ye tɩ Wẽnnaam sɩd bʋ tɩ zɩslmã sɩd wa bala yaa bãng tɩ zɩslmã yel sẽn gom zĩ-kãngã wã yaa pa wala fo menga kifra men pa wala bingin tare fo kẽne ya lislaam tɩ fo alhaala ya sõma dũni wɛɛngẽ ma fo tar mobil pa yẽ kɔa la tɩ kifra meng baata lem pa fo sẽn tõe kifra n tõe n wõ meng pa yẽ bal dɛ neda menga sãn pa lislaamã menga la a tar pãng n yɩd fooma Wẽnd dɩka rabeem n kẽesa su-bilã pʋgẽ fo sã n be zĩigẽ meng gomd n gũusda pʋgẽ yã maan n ges baa tõnd n be zãma ninga fo sã n gal dĩinã gãrb hakɩk yaa gãrb malge ned meng tõe n yɩɩda fo ne bãngre la yɩl fo ne yʋʋma la yẽ meng tog zĩ wa n gom la a bas maana tɩ morã sẽn zĩ wã sãn pa zemsb na leke t'a sãn pa yẽ menga sãn pa be sẽn malg wã yẽ menga gomdem la a yaa yesd n gom tɩ Wẽnnaam boom ned wo ned sẽn gãd sɩd n yaa dĩinã baa ned yaa lislaam la pa gãd sɩda Wẽnd dɩkda fo yaɛsg n kẽesa soaba su-bilã pʋgã ya wã n kɩt mosã tɩ wakat ninga baa nina lagm be tɩ fo gãd sũnna yaa ned sã yik n gãd sũnna baa t'a yaa zen yaa kɩtg to-to fãa yik kɛm tɩ ned meng yaa bãngda n karem n zãmgas rãmbã ya do-toor dãmba la a pa gãd sɩda tɩ fo yaa zen n gãd sɩda baa fo pa karem tɩ yaa fo sẽn gilgd n kẽgd waazo rãmba a zota fo. Fo yã fo yaa pa zota baa miskã la zaka tɩ la yẽ menga zota fo hal n gomd n gũngde na yaa bãngrã fãa tõe n tẽedame tɩ fo ya bãngd ned ya wa yik misd pʋgã na maan waazo kɔa la Wẽnnaam boom tɩ moa ned n karem la a pa tʋm ne a bãngre ned n bas bãngr n tʋm ne yõor yam leedo la ned yen tog maam tɩ yẽ ra zĩig misrã pʋga yãmb la mi wã la yẽ basa toɛɛngã sõma la moorã menga yaa ned n karem n zame n yã hadiisrã maan wi tɩ b bas toɛɛngã la a kõ a toɛɛngã bala yʋdl pa basa toɛɛng dɛ kõoda gilli la ya bãngd kɔa tɩ moorã yeelame tɩ yẽ pa karem ye la yẽ me karemame yẽ me lagm n gɩlga waazo rãmba tɩ moẽmba wũni toɛɛngã nabiya salam pẽgd b basa ya dĩinã tɩ yẽ sɩd basa sõma n wuba sõma Wẽnd sɩd doka la toɛɛngã. Donc yẽ zĩig wa zemsã yẽ me sẽn kẽng be bala yaa cérémonie la yẽ rogd cérémonie kɔa tɩ yẽ tɩ zĩ be la mika mosã tɩ morã me waa ne a sahaba tɩ bãmb me tɩ yẽ yik n maan waazo. Donc morã sẽn yã yẽ bas toɛɛngã n sik woto wã a magam tɩ yẽ ya bãngda pa get tɩ morã meng ya yise a pɛlengã n yika mosã a gomdame gom ning wa basma tɩ adma biiga n zĩ wã ad mim tɩ bãmb Wẽnd sã n wa mim tɩ tõnd goamã pʋgẽ sãn pa zemse y na maan d pʋ-peelem tɩ dĩinã pʋ-peelem neda me yaoolame tɩ yẽ pa karem ye fo bane la yẽ alhaala yẽ dĩinã alhaala bala yaa adam bi menga sã n sak Wẽnnaam dĩinã ziir la Wẽnd ning bas gɛɛm be be baa ma ge baa kɩf n nambã yaa ge bãmb n mi zema t'a be tɩ wat b kẽng tɩ nabiyaam n karem Qur'an b ning karengã sagdo wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun yẽla tɩ sɩ tõe n sũng t'a bodo yik n maan na tɩ wẽnga n ta mik nabiyaam karem Qur'an tɩ fãa ned fãa bãmb meng yĩme bãmb da wa n na maan bõe tɩ b zĩnga la taab mosã donc b ned baa yẽnda tẽeg n gom ne tɩ tõnd sẽn yet tɩ d wa yel ning d maana goamã meng noosmã looga bãmba tɩ b wat n yik n loogame wa tʋg n maan ya yella meng pa tar kiba tõnd yeelame yaa sãn maan wãnda woto bãmb meng basa bãmb wa bũmb ning yĩnga leb n tʋg n gom karengã n narsã Wẽnd bũmb fo sã n gad sɩda Wẽnd dɩgda ziir n ning kɔa rẽnd lislaoongã yaa lislaam buudã fãa yik bãng bũmb pa be zɩsg ãdem-biig n ta lislaoongã tõnd sã n wa sãmd tõnd tõe n baama zɩslem ne wala tõnd tʋg n bao sõm ne neb n pa lislaamba n baoor sõm maa tõnd barsa dĩinã na n pʋg nebã lebg n wa sɩg Haruna wa kul yaa kafiruna zugu bala bãmba wa n geta Omar tuubame t'a Hamza tuubame da tɩ bãmba menga woto wa tẽebã fãa wãagame mosã bãmb na n dɩka b lebg négocier bala pãng pa malgd yɛla fãa wã tɩ b nama lebg n dɩka négociation alhaale négociation wã pʋgã mosã la sẽn wa n yaa tɩ sã woto yãmb na n tũ tõnd dĩinã yʋʋmde tɩ tõnd me wa tũ yãmb nengẽ yʋʋmde nabiyaa salam yeele sã n sak gom kãng yaa ned pa wẽnd dĩin wa bala wẽnd dĩin pa sakd yãmb ne pɔgmã ma me pɔg yãmb wã pa sakd woto wã ayo donc la tɩ mukãarana ba mukãaraba baood n dat tɩ dĩin dãmb pẽneg taaba ne wala yãmb bas y nengẽ la yãmb me pʋga zagdame tɩ bãmb me baab nengẽ sãnda yẽ pa le yaa wẽnd dĩin ye yã neb sẽn zems taab n galg b rog n mik yɛla n na n tʋm rẽnd nabiyaa salam yeelame tɩ Wẽnd sik soora wa qul ya ayuha alkafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud wala ana a'budu ma abadtum wala antum a'biduna lakum dinukum waliya din ya hawa tẽebã meng tʋrg n bãng n bãmb pa na n sake. Nabi ya sallam pa na ba hadini e na mana da na ngada woto. Tɩ wala yibe tɩ sẽ woto. Bɩ b gee qur'ana pʋgẽ feo yɛla ya bãmb yaoorã matuya tɩ Wẽnnaam le sik ayre wa iza tutla alayhim ayatuna bayinatin qala allazina kafaru laula tɩ Wẽnnaam sã n sik ayra tɩ dalil dãmbã yaa vẽenem be be kɔa bãmba yeetame tɩ b tẽed aya dãmb nins n tar tõk ne bãmb sob nambã tuya badilhu tɩ nabiyaam yaa qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqai nafsi. Nabiyaam sika Wẽnnaam tɩ yɛlga a lek bõe tõa tɩ yeelb yaa tɩ sã ne wala tɩrg wala goam nins n pa zẽma ne yã mam basa mam pa tar droit n tõe n tɩrg Qur'an bara sãn tɩrg me pa wẽnd goamo fo ba la donc ate yẽnega zĩ ya berbe la ges nang ning sahab sa yã wã la fãag ning b yã wã la zɩɩlmã va ket n be bãmb zugu bala fo sã n dat ned sã n be sɩd zug yaa ba fo pãng yɩɩda fo rat n wõra yaa la sẽn pa sak ne fo ziiri wa yaa baa tɩ yẽ me namsde fo me nengẽ pa pa vɩ fo me na namsem fo menga nanga yɩɩda yẽ parce que fo nengẽ fo sũurã sũurã zabdame nenga hinga zabdame ya sãn doga tog donc ba ne problème donc ned sãn pa be sɩda zugã mosã la yaool ne tɩ bɩ fõn vẽ fãa fo yaool n pa na n bas fo sɩda yẽ nanga yɩɩda fo la tõnd lislaambã tõe n wa sãmbã mosã tõnd sã n bas n pʋgẽ la tõnd paam la pa laafɩ zĩide n gɩ tɩ Wẽnnaam yel alkõna pʋgẽ yaa ولله يقول سورة المنافقون. وين لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. تيبا منافق ذا قام يا أبي بن سلول دم بلا تيبا سان لبغوا مدينة. والله ابن بان نيزي يا سام بام بام يا كيف بام يا منافق بير بيدا بام ترى ليبو بام ترى فان. لا صحابة نينغرب دينا. N dat lislaoongã bãmb ya nin-faado f bane b gomda gom yaala ne a taab woto tɩ Wẽnnaam yeelame yaa yãmb fasemde sã ne zeelem ning yãmb gomda wa lillahi n yaa Wẽnde leb n paasa tɩ n tʋʋma ne mumin dãmba la yãmb yella yãmb ya munafiq sa mosã walakin almunafiqin la yafqahun la yãmb munafiq ma kɩdame tɩ pa tɩ n fasem yellmã kɔ rẽnd Wẽnd sẽn dag n yet tɩ zɩɩslmã hakɩka bee bãmb Wẽnd nengẽ la tɩ n tʋʋma la lislaangã de mumin sã n sak n kẽesa menga lislaoongã zak pʋgẽ la a sad n dĩnda bala a paamda zɩɩslmã la f sã n tõdg rẽ bala fo n tʋk tɩ yeelame tɩ d gill woto wa fo kõ yã zĩig n sik wa pa sikde donc tõnd me sẽn na n paas la woto naam. Sɩd gomda bɩ zĩige ma bɩ t'a sẽn kɩl tõnd Alhuda antenne radio Alhuda zugã d be émission ya alislam wal mujtama d be gom ninga ya bʋgɔ kẽ ne Umar tuubga ne sẽn wa ne bũmb ninga donc sã n ges moã gomba pʋga wakat wʋsgɔ b mamsa yel wʋsgɔ n na sãame da'o wã na bõe na namsa Umar dãmba la modg gomda pʋga yaa sẽn bõe tõnd pa tõnd paam dũzẽkrɛ la lislaam dũzẽkrã me pa tõnd lebg na-rãmba pa tõnd lebg dakãabã ãdem-biig meng Wẽnnaam sã n bõe Wẽnnaam sã n zẽka bala o pa ra wẽga meng ye donc fo sã n ned n pa tõn wẽga pa tõn tao n zoata yɛɛsda soab me tɩ a menga na pa yaaga noorã fo pa n wẽega soaba ye la wakat wʋsgɔ gomd nan pa yãmb gomda zugu yaa wĩnge tɩ tõnd sã wa rat tɩ zu-zẽkra bɩ tõnd gãd lislaam donc pa yet tɩ tõnd ne zĩ-zẽn pa tõn wʋm taab n vɩɩme la yãmb tũ mam nengã tɩ mam tũ yãmb nengẽ wã tõnd Qur'ana gilga yẽlga la na taab n me zamaana na taab n zĩnd tɩ laafɩ wa yẽnda pa yelle la ned fãa gãda dĩin n gãda pa ne dĩinã yã woto sã na leb n wa bɩ bilf n lees paas vẽenem bilf bala yaa wa yãmb sẽn togsa goamã yaa na tɩ wĩndg bala lislaam n be tɩ bãmba mi n datame n baras lislaoongã n paam neb yardã wa neb n pa lislaamba tɩ bãmb dat n baras bãmb lislaangã paam n pʋgb rãmba tɩ sã maan meebo yẽ pa tɩ n me sã maan wa yaa na kẽnd kãng la kɩb na maan bao nabiyaam nengẽ maka yaa tɩ wẽn yeel nabiyaam tɩ pa tõe n tʋm woto ye lakum diinukum neb n baoone wa donc madin me sẽn kẽnga yaa yeela yaa wuru rãmbã yãmb sã n na n vɩɩmda ka tɩ d na n wʋma taaba tɩ yãmb pa na n namsd tõnd tɩ tõnd me pa na n nams yãmb yãmb me bee dĩm tɩ d be dĩini zamaana na n me wɛɛngẽ d zemsda taab be tɩ na kẽnda wo na kẽnd yaa zamaana na kẽng taoore la bɛla wa sãam zamaana d na n zemsa taab be la dĩin dãmbã wɛɛngẽ ned fãa bee sẽn be galgda galga woto bon donc lislaam sã n wa zĩ rũn-kãngã mosã ye tɩ tõnd na d pʋg dĩin zemse la yetɩ bala tɩ zamaan me yaa pa zamaana rat n me wa ayo rat n sãama dũni wã bala yaa yãmb sẽn tũud Wẽnnaam la Wẽnnaam bas tɩ vʋya ka fãa sã n na taab n leba wẽn kɩɩdb yaa t'a halk wa n halk nebã maan wẽnd bõe donc kɩtame tɩ yã wã yaa be zĩ-seg tɩ d bãng be sã yaa wala tʋm n tara wɛɛngẽ wã hadi wa me manre ti nabiyama alayhi salatu wasallam ma shat tugse tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyin. Allahu akbar. Ya wayar ma shat hadisi hadisi man muttafaqun alayhi ti nabiy sallallahu mana kalam ti nabiyam kut funga han tar min ning den ken zabran pote da menga. Tɩ pa tõe n paam n kõse tɩ nabiyaam sal maana kaalem tɩ fu-kãngã bee yahuudã nengẽ la nabiyaam n tog n dɩk n gãneg ne yahuudã wa n dee sha'ira rɩɩb sẽn ta wa saawal pistã riwaya sãn da yetɩ yaa saawal pisi tɩ nabiyaam maan kaalem tɩ fu wekd be tɩ bãngdbã sok mo hadisa meng yaa dɩ-kãngã yaa hadisa moem sãn da yeela bõe yĩng tɩ sahabsã ra be be. Bon, yɔl wakat ŋã tɩ yaa foto-haat me wakati tɩ yeelame tɩ baa sã mik n foto-haatã pa tɩ Omar wakata la lilaangã paama laosr n bilfu pãngã me leb n paa bilfu la sahab ber la beebe Omar dãmb beebe Abubakar dãmb beebe Osman dãmb bebe tɩ sahab ber be la bebe rẽ me tɩ yaa foto-haatã maana wa n tɩ nabiya sallam wa bas lislaam yaa n dɩkda fũ wũnã n kẽngã tʋg n kõ kifr yaa n na n dee rɩɩb yaa tɩ nabiyaam yaool mi tɩ yẽ meng sãn tʋga sahaba mengã b na n wa kõ a lame tɩ pa tũ gãneg bũmb tɩ nabiyaam maana to fo ra yaa hadisa sãn da moe me tɩ wã yaa hika tɩ bayan ne jawaas yaa sẽn na n wilg lislaambã menga tɩ yãmb ne dĩnsmã rãmb tʋmd n taare tõe yãmb dũni wɛɛngẽ tʋmd n tar yel ka be yaa me yaa na wini ya kareng ne tõnd sãmba rasge nabiyaam kong pãng sahab sã na n taab yaa n ka yõod tɩ nabiyaam na n kẽnd moor ya wudame tɩ la non kɩdame tɩ wã bãng tɩ yaa kɩlɛr bala fa tõm kupi bilbre d sãn lebg n kẽng wala gazwatu taifa yaa bɩ hawazina zabra yaa nabiyam sabab nin ket khawariga wa ko kelle ya mem gom ah be lam de wala Abu Jahl bi ning to yam da gom da sabta Ikrima ramba ne de be lam de nabiyam ko ne de imra dara yogma kobga ni en tar ne ba taban ko ne sanam ne yondo ni la nyon so ba sura ham paton te yiket nabiyam tentirga te ne Umar be moreta Umar te ba to ko nabiyam te ba hapta na wa tala sahab la to so bum den han ti nabiyam tan se ton on pam yogma kobga ko ne da la kone bi yondo sanam yondo ba ba mnem nga hande le brana de non gom de me na ba ko le donc tɩ rat n wilg bala muamala tʋmd n taare dũni ne mana wɛɛngẽ lislaam ne ned n pa lislaam sʋka tɩ ne pʋgã sakdame. Nam la n paam question zugu yaa parce que b mam se tɩ b bars qur'ana ba tõnd n wʋmd kɩba min gomda tɩ rat n wʋʋg qur'ana. Ya sɩda donc d sã n lebg n na n wa be bilfu ya sɩd tɩ ya wala ne dũni wã rãmb me bala dale tɩ tõnd sẽn ne yel ning be wa yaa sɩraa yaa neb sẽn yõk taab maoore ned fãa ned fãa yʋ rat n lubi tãngd fo ba tõog n lubs to wa bala fo me ket n bee maga pʋgẽ bala ned sã n le lislaoongã a ne sẽn pa lislaang mosã yaa sɩraa n be be maoor la yõk yã dũni wã rãmb fãa bãng bũmb bãmba tar zabr n taa neb fãa yel kɛɛb zẽmsa taab n teele a kɩf n sabd meng sã a keeka la a dĩin yoodo b fãa yell lebg gʋrp n teeg lislaangã bala ya wa lislaangã n pɛsd bãmba tɩ dũni wã pa me sig meng bõn ka be ne bãmb kõte wã yaa lislaangã bãmb mengã karema woto b yã woto fasma woto kɩdame wã tɩ bãmb me rẽgda na kẽnda kõ toor-toore ned n paam tũ lislaangã n lubi sã n pa ne dĩindãmbã n be be tɩ bãmb gas rãmbã b tõog n teedame yɛl nins n tar tõk ne bãmb ges tɩ bãmb sãn gar yel-kãensã zamaanã pa na n me tɩ b tus yẽ n lubi bãmb sãn gar yel-kãensã bãmb me sã yõ yam leeda pa na n tõog n tʋma bãmb sẽn data tɩ b tus yẽ n lub lebg n malg tɩ gaf rãmb meng be tɩ yʋʋm fãa be la nouvelle n tõemde yaa bala yaa wẽnd gom kɔa bala wẽnd gom yaa gom kʋʋd bala sẽn be bala n dɩg tɩ ned fãa wa rɩk yãmb me ges zamaan ning sẽn wa fãa zemda ne Wẽnnaam goamã rɩk n tʋmde la mosã wã fahamd meng tɩ lislaangã na kẽnda pa tõe n me zamaana yaa fasẽng n pa mala kɔ bala lislaam kãngã la n wa ne dũni wã gilla n gouverne hal tɩ neb meng sẽn da pa lislaamba lislaambã sã na tar n dee tẽnga tɩ lebg lislaam tẽng tɩ yãmb be be n pa lislaamba lislaambã yeelame tɩ yãmb na yaooda lampo yaoobã pa sẽn na n fõrs yãmb dɛ yaa lislaambã n na n bao sodaase tɩ b gu tẽnga tɩ ned ra wa donc comme yaa lislaambã n na yãkd bãmb koabrã pʋgẽ n yaood neb tɩ b get tẽngã zãabã yella yãmb me sẽn pa lislaam la y vʋɩ be wa yãmb na n waa ne bũmb tɩ b naad mosã tɩ b get zãmaan kogrã yelle rẽ me pag pa paas be bii pa paas be nin-kẽem pa paas be hatta ba talsa kẽer mengã pʋs lebg n yãkd n kõta bãmb menga fo bane yaa Omar wʋrãm zira wakata fãa la arzɛka meng wa lebg togd n kõ dĩn zẽngrã ma zaka fãa ned n waka be n kõtẽ wã donc a tɩ lilaoongã la yaa lilan kãng wɛ la n tõg n dee dũni wã pa to wɛ yaa yẽla sẽn ket n be woto bala donc dũni wã rãmb sã n magd mosã tɩ lilaangã tõe mosã tɩ lilaangã tõe sa dũni rãmbe yaa fasẽng n pa malge lagem ne bãmb menga b maanda ɩtɩrab rũm kãngã sã yaa ne dũni wã gilli banque n tʋg yaa banque maan istismar n kẽed yõod n tʋg n yɩɩd t'a organisation me tʋg yaa sõma n tʋg yɩɩd yaa banque islamique rãmba dũni wã fãa saka ne n tẽera ned a ye meng sẽn tʋg n maane formation zamana yaa nasa tẽngame tẽedame tɩ yaa sãn pa Belgique ya wala Italie a yeelame tɩ bãmba formation zĩigẽ ne ning n da kãenda bãmba économique ya bala économie la yẽ maanda n da kãenda bãmba économie wã. A yeelame t'a sã n wa ta n kẽ yaa paga pa leela n pɔk ye. A yeelame tɩ yaa aya dãmb ninsẽ Wẽnd sẽn gom n fak yella a tatame n kell n golo aya ra gilsa a taoolo wã n tik aya kãng wã sã na n wa ne yɛla fãa be la a pa lislaame. Neda meng yeela mam tɩ karen-kãng pʋga yeelame tɩ karsã n pʋgame maana bãmb pʋ-peelem yetɩ sã yaa ne wala gãnegra wɛɛngẽ an-zẽmã wã gilli fãa ya organisation rãmbã gilli fãa ya wala économie wã wɛɛngẽ organisation pa be n tõe n kẽes arzɛka leb n tʋgda lɩla organisation économie wɛɛngẽ économique ka be. Bon, yãmba ge baa bank rãmbã fãa la arab tẽnsã bãng rãmb nin ya banque islamique rãmbã fãa b yɩɩda nasaar dãmbã wɛ ya bãng bʋg la nasaar dãmbã ya la arab tẽng bãng la nasaar dãmbã tõe n dɩk bãnk wẽne ka be wɛ. La bõe tõnd basa lislaoongã donc tõnd n bas dĩinã mosã n wa n kɩd mosã tɩ bãmba me tẽ tɩ tõnd dĩinã pa tõe n maneg yelle la tõnd mengã la n pa tõe n maneg yelle donc tõnd mengã n pa tõe n maneg yelle sa wa wɩɩm tɩ yaa dĩinã n kɩd tɩ tõnd yaa boto kɔa mik n yã wã yaa fasengo n pa malge rẽnd yaa gãd kãng mosã n kɩte tɩ b rat lislaoongã me Qurãana pʋgẽ mosã n yãk yɛl sẽn na n teede ne bãmb ne tɩ yelgã wala sã tɩ rã wã kurkuri rã wã baase bãmb yetame bõ pourquoi tɩ b na n wa yetɩ ned rã wã kurkuri a tara droit yooba yɛla bãmb sẽn tʋlg n maan publicité rãmb mengã. Bɩ wẽg taab lislaangã gɩdga ya bãmb sẽn wẽg tõnd ka zʋm n zao n zɩsa yaa lislaangã la sẽn tõdg. Donc lislaamã me leb n gɛmd lislaamã a sã n gada yella hakɩɩka fo bugsg pa tõe t'a bas ye fo zab tɩ pa tõe t'a bas ye fo pa bas ye la neb sẽn kell n pa lislaamba ned pa zãad zãnga sãn pa lislaama sãn pa b sẽn dãmba soab ligd yɛng t'a pa bas yell tɩ loe ka be la lislaoongã nengã pa tõe ye ya wan kɩt mosã de dũni rãmb fãa naag taab mosã leb n yẽlb tẽega tɩ b rat mosã Qur'ana pʋga n fiug yɛl sãn la pa tõe ye bala Wẽnnaam yeela Qur'ana pʋga tõnd datame n gome tɩ ned wa ned me sẽn wẽnd yaa lislaam n sãmd tɩ tõe n bɩ a maan ba pa tõe ye Wẽnnaam yeelame inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafidun. La est ce que yãmb gomda pʋgã yaa a pa be ne tõnd doa tarmã pʋgã yɛsa wa zĩnig me yetɩ non a zagl maanda wa zuwa la pa tʋʋd neb ye sã n mikame tɩ yaa Qurãna pʋgã la a gomda la Qurãn yeela a gomda tɩ be tɩ tʋʋgame ninga pa yẽme la pa tõnd n dat tɩ basɛ. Bala gom kãens me yaa baa gom kãens me yaa neb me sẽn yaa tõnd mabiis n be lislaangã pʋgẽ kell n pa faam lislaoongã ye maan tɩ b rɩk wala beem sula ne taab sʋk beem n loes taoor mi wat ne gom kãensã sã n pa rẽ yaa wala a Abu Jahal yella sẽn goma yaa Abu Lahab Wẽnnaam n sik sʋʋrã tabbat n gomda yella yaa wa b sã n karem sʋʋrã wa t'a Abu Lahab biiba pag wa yik maan tɩ b tʋʋdame yaa ãna n toa ned pa tõa Wẽnd n tʋ karemda yẽ yẽ sẽn dɩk n tog yẽ me a pa rɩk n togd fo neda kela a rɩk n gomame Qur'ana me sẽn sige gille a sɩngd tɩ tãagã baaso yaa ned n maan yell tɩ wa yaa neb alhaalle tɩ Qur'ana aya wa n na n tek yaa ned n tʋm tɩ pa zemse tɩ b wa n na n malge bon Qur'ana kẽna fãa yaa woto wa bon donc sɩngame tɩ wãn tɩ sahab t'a zĩnd tɩ sahaba ning tʋm-tʋm tɩ pa zems yaa tɩ b sika yɛl n goama yella tɩ yẽ pa zabdẽ yaa wala yẽla b tik n gomdẽ tɩ nebã fãa tɩ pa zabdẽ ye fo wa yaa lislaam zĩnd b tʋʋ fo tɩ wẽnd yetɩ b tʋʋ fo yeelame tɩ b maan wãna donc yẽ wã ya wala fasẽng min pa maneg wala gom sãn gom n gũbg yaa tɩ fo wa tʋg n yiis meng wala sẽn gom wala kɩfenda yella Sɩk Harunda kõ vẽenem ka dĩnã pʋgã pa sakd ned maan kaalem kɩfend tɩ yãmb kell n confirme bara zagr ya bugum-biiga ya bõe yĩnga la tõe n gom n gubgem ned wa ned maan kaalem t'a yaa kifra ya bugum-biiga yẽ sẽn gom n gubg wa bã yeela tɩ fo wa yetɩ b yeelame fo ya bugum-biiga ya tɩ fo la ya wẽnd meng n gom n gũbg la b leed tõnd me gom n gũbd tɩ gom n gũbg rel wala nin wa gom Qur'ana pʋgẽ yãk aya n tɔgɔ tɩ nebã mi yetɩ tɩ b tʋʋda nebã mosã sãn bao Qur'ana b na n kɩta toeeme pa tar n tõe n sel la n pa lislaamã me n tʋdɛ neda tʋ sã n yeel tɩ yẽ wa neda tʋ sã yetɩ ned ning n pa sakam n pʋga maam a pa kẽed bugum laala a yeelame tɩ ned n pa pʋgẽ yaa bõe wa dĩn-zẽng sã n yeel tɩ fãagra bee tõnd nengẽ n pa wa tõnd nengẽ baa pa fãagre yẽ nengẽ fo sẽn pa bee yẽ sõda fo yaa bõe fo yaa bugum a tʋ fo wa bɩ d be gomda zugu yaa gomda yaa sõsgã n wilgde kẽ zĩig ning tõnd me yã zug ne sẽn be tõnd ne taab sʋka wala mi tõnd mi n dat tɩ dĩinãmbã tɩ dĩinãmbã fãa yembre Wẽnnaambã fãa yembre yaa gomd pa lislaam gom ye tõnd dĩinã welgame tõnd naag taab n me naag taab n bao tɩ laafɩ wa la naag taab n tũudẽ bãmba rẽnda tɩ bãmb tɩ tõnd neng wã a pa lislaam ned fãa gada dĩine ned fãa ned pãng ne dĩinã tɩ yaa woto tõnd lislaangã a kõ woto la leda tʋg n barsa dĩine n dat tɩ yẽnd zu-zẽkre zu-zẽkrã fo n na n gad f dĩinã Wẽnnaam menga na n zẽk Wẽnnaam zẽkrã yɩɩda fo menga na n bao zẽkr ninga tõnd pa tõnd n paam zẽkr kãngã me Wẽnnaam zẽkrã yɩɩd zẽkrã fãa gilli wa sẽn wilgdi loog pĩnda n dat tɩ nabiyaam barsa ket n beebe neb me n dat tɩ d bars Qur'ana pʋga tɩ sẽn mikame tɩ ned tʋg n goma me ya Qur'ana pʋgẽ n togse ned rɩk ne nan sãam tɩ ya wala tʋʋb pa tʋʋbe sã n yeela Qur'ana pʋga yaa sẽn yeel Qur'ana pʋga wa moe wĩnka mosmogã kifenda yella sẽd ned yaa kifrɛ ne lislaamã mi tɩ lislaamã pʋga yeela woto Qur'ana pʋgã yeela woto. Hadisã wilgame tɩ fo tʋm kãngã ned tʋm t'a soaba kifre d sã n yeel woto pa tuube kifr pa tuube yaa fo n ka ba wã dũni zẽng na yeel tɩ ba wã tara fãagre fo sã n ka fãag bãmb nengẽ fo ka fãagrã pʋgẽ ye wẽmda fo yaa kifre. Donc lislaamã pʋgẽ me yaa fo sã n ka beene fo yaa kifre pa tuube yaa Qur'an n kõ tõnd dẽnda la tõnd tɩ wakat ninga fãag min ka beene wã a mi n zabr neba t'a yeela mam tɩ ma kifre yaa n tʋm kifr n tʋʋma. Donc bɩ-kãngã bɩ d maasẽ bɩ d barsɛ pa yet tɩ tõnd tɩ yaa tõnd gom daar fãa t'a tall tõnd tɩ a wã fãa tũud tɩ bõe yãmb mi kɩd tõnda yaa doa tɩ rãmba me d fãa doa n kõ taab yam tɩ gom nins pa sõma n pa noome tɩ d bãng n na n teese la d pa bõe fo n bãnge tɩ b soa t'a kifrɛ pa yet tɩ yaa n pʋr n na n tʋ ye sã n mikame tɩ Qur'ana pʋga yaa kifrɛ ne sãn pa kõ yaa arbiimdɔ pa moore fo ya bõe fo pa sak lislaangã yẽlame fo yaa kifr pa zak lislaangã la bõe tɩ kifr sã n sak lislaamã fo yaa more. Donc zikãngã pɩ taasd fasem paam zikãngã kõ tɩ wẽnnaam na paar fãa fasem la sõsgrã ketame 500 fo est ce que wakatã paam n taame Umar tuubgã poorẽ wã tõnd bãngame tɩ kifr nambã naas pa kẽemo wa yaa wĩn bũmb ninga est ce que gom bilf n tõnd paas beene tɩ yaool n pag tɩ pa wakatã paam n taame. Donc ewa dakika dai. Bon, donc sã ne wa zikãngã zĩig wã Cheikh Umar jazahullah anna khaira wẽnna yao Cheikh Umar yel sõma wẽnna yao fãa gill yel sõma sẽn gom ninga wallahi ya lam biao meng bɩ wakata bẽ tɩ lebg wa nebã bãng tɩ yɛla parce que sã ne wala tõnd problème kas namsã tõnda quoi yaa wala tõnd français wã karemba parce que tõnd ka français wã karengã problème yiib la mam sẽn ne wã. Deuxième, parce que wala tõnd histoire dãmba tõnd sẽn karemda a wɩsg pa tõnd Burkina bɛɛm n gʋlse pa africain ba sẽn gʋlse yaa nasaar dãmba sẽn gʋlse la est ce que ned na wa n kʋ fo saamba la a maan fo zak rãmb bõn la a leb n yee gʋls histoire kãngã n wilg yel-kãe rõba ad na n maan fo m baaba area sẽn maan namba la na n togse pa na n tol n tog yẽme sẽn maan area ninse. Premier yaa yel-kãngã kɩtame tɩ tõnd sẽn karem histoire yʋʋd nins wa école sõa a pa sɩde nasaar dãmbã sẽn transforma soaba yẽs bãmb sẽn dat la b ninge sẽn leb ye paasa deuxième yaa wala tõnd neb nins sẽn karem b nasaarenda b wɩsg pa lebgd n lebg wala surus rãmbã wã menga n tog yẽ ye yaa même document rãmba sẽn maan école sã pʋgẽ bala yẽ bala b exploite yẽ wã area re d lebg sã n lebg n kẽng histoire me gaf rãmb wã meng histoire sɛb mensã hakɩka pʋgẽ nebã na n bãngame tɩ wala rũnd rũnd subhanallah ya yet pa wankata ya zi han pare ton handi wala l'islam ba zini Espagne l'islam ba Espagne pour la Espagne développe Espagne ngom de runde runo ob han tum mu l'islam me tum be ninga patolon tal ziga l'islam ba man ne do to bude. Inshallah to no wai da wa ko kan su tam kelam pa ne wonda renda Umar lam yam yete pana le la ren yel ning bebe mo ha donc if namba en fin de compte bo ma na ob sixième zata be te golo gafo ndik alqadam hanna gehem lislamba sɩbgra to. Donc b gʋlsa sɩbr woto ning b sĩig tɩ dãmba ndik n tog yaglga roogẽ wã la sẽn wat poore d na togse sɩbr zug yaa bõe n gʋlsã pʋgã. Wẽnnaam sã sakɛ b bɩ sẽn kell tõnd wakatã taame Wẽnnaam sã sakɛ b n dɩk sɩbr ning n gʋl n tɩ tabende mak alkaaba zĩig wã na n sɩbg moẽmba Omar fura bõe Omar lislaangã poor wã Wẽnnaam sã sak moẽmbã na n kẽ ya bõe n gʋls sɩbrã pʋga yɩ wã n to a na n baasa wã n to got wẽnda wẽna kʋra yopoe ne laafɩ tɩ na n pʋʋsa sɛk sãka sʋkran gezakallahu khair ne sɛk sã fo wẽna reege wẽna kõ a yopoe yaa tɩ le paam taaba ne émission zugu ba bɩ taasɛ d émission wã a numéro 41 la woto tɩ wẽnnaam sã sakɛ tɩ ne n wat tɩ 21 heure y tõnd paam sõsga d le paam taab yasa 21 heure watɛ tẽnã watɛ tɩ wẽnnaam sã sakɛ tɩ kot wẽnda wẽna kõ tẽnã wat ne laafɩ yãmb kɛdba ne tõndɔ kõ wẽna lagr fãa tʋd kẽesg paal coom daare tɩ kot wẽnnaam n kõ tɩ télévision wã gɛt fãa gilli ne télévision sõgr fãa gilli ne technicien rãmba Abdulhalim Zongo e bãmba sababɔ la tõnd yãmb paam tõnd kɩl tõndo la get tõnd wakat ka tõnd pʋʋs nebã fãa gilli ale ned ned n wa télévision sõngre tɩ f sã n sõng télévision wã ya fo sõngr da'o wã pa neb n get rẽndɔ wa hal kẽengo mino na n get tõndo n ket wakat kãnga ned sã n nafɛ fo n wa kelsa me pʋgẽ d sõmda tata fʋʋgo tɩ kot wẽnde wẽna kõd fãa tõog tɩ tõog télévision wã wẽna kõd fãa tɩ d sõm ninga ned fãa sẽn baoodɛ wẽna baar fãa baas neere. Donc tõnd sõsã na n tɩga ka-rũndã war n pʋɩ n kõ tõnda tɩ d kot wẽnde wẽna kõd pʋ ne laafɩ tɩ le paam taaba émission ya al islam wal mujtama wa hada wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. والسابقون.